Eriwo yà, eriwo yà, eriwo yà, àyàgbó àyàtọ̀ ọmọ eriwo sì pé. Ifá dákun dábọ̀ tètè dá mi lóhùn o, Ọ̀rúnmìlà dákun dábọ̀ tètè dá mi lóhùn. Ká sọ̀rọ̀ nípa babaláwo tó kọ́fá tó mọ̀fá tó tún wá mọ ohun tí ọ̀pẹ̀lẹ̀ ń sọ lójú ọpọ́n fá. Ọ̀gá ni babaláwo Ajíbádé Awóníyì Àkòfẹ́ àti kékeré mọ́jú ewé ọ̀tún òjùgbọ̀nà awo tìlú ilé ogbó ọ̀sán lè fún tẹ̀mpù. Ká tún wá fi tewé tegbò sọmọ aráyé lóore ńkọ́. Ọ̀gá ni lékèlèké nínú ẹyẹ funfun. Olódùmarè ló tún wá dé wa ládé ìmọ̀ níbi ká kọ́ àwọn ènìyàn ní ẹ̀kọ́ fá kí wọ́n tún wá kójú òṣùwọ̀n. Èdùmàrè ló ní kí àkókò wá lọ sórí ọ̀pẹ kó lọ rèé létéńté. Àwíjàre tó kí tó ń tọ́ lẹ́nu fún ìṣòro kan tàbí kejì. Ẹ máa bọ̀ wá sí ilé Mọ́jíga nílùú ilé ogbó níbi ilé Ayéjire nípínlẹ̀ Ọ̀ṣun tàbí kẹ́ ẹ pé babawo olóyè Ajíbádé Awóníyì Àkòfẹ́ àti kékeré mojú ewé sórí 07035648329 tàbí 07019143497. Babaláwo Awóníyì àti kékeré mojú ewé ló ní kálékún lówó káfàlàfíà ṣayé adífá fún Ọ̀rúnmìlà nígbà tí baba ń kóre gbogbo bọ̀ wá sílé ayé ire gbogbo ni kó jẹ́ tiwa àṣẹ ń tèdùmàrè. Wọ́n lẹ́sìn wo ni mo